Norok bokung khunju tai totrani bemar bai tekto manjakda khunke lerja karoi dakti phai naijak phaibaidi Norok ni amchaini Mohana Mediclinic and Diagnostic Center oro tongo bokung khunju tai totrani amjaknai kurungkuk specialist Dr. Rakesh Tipra bokhrosa MS ENT specialist chini oro morok ni machine bai amjogui naijago abono kari bo amjogui naijago bokung khunju tai totrani dal bidal bemarni jonjal ro bokung ti hama horima yangmani khunju dunungmani thyroid totra phului robon mani matric cancer jak bemarok no belai kahamke sakthari amjogi naiphayu kokti sal brum brum no khoi Mohanam Mediclinic go Dia de godete. Buat modelan lebih kokti sal brum brum no Norok ni amchaini khoi Mohanam Mediclinic go